Hej, tikilluaqqigit Miss Dalager vloggimut. Ullumikkut ammartiterissuunga, ammartigassakka BH Cosmeticsiminngaanneerput, aatsaannguaq aatsaat Wet n Wilderrajuit, MAC-errajuit, Technicerrajuit ammarteqqammerpakka. Videop kanunga link ikkukkumaarpara, takusimanngikkukku takuniariuk. Aatsaannguaq immiussereerlunga postboxera alakkarakku takuleriallarakku tikittoorsimallunga, pigisakka suli uaniittut. Inissinngilakkaluunniit, taava ammarterlugit. Ammartereeqatigerusuppassi takuuk pitsaanersut takuinnarlugit nalunarsinnaagaluarput, kisianni soqutiginnissinnaagussi. Nuannarigussiuk assigiinngitsullu. Pissutigalugu immiuttarpakka. Taavalu ammakkakka ima isikkoqarput. Børsti, uku pigisakka akitsoraluttuinnarmata akikinnerusunik ujaasigama. Imatulli isikkoqarput. Naa, inneeqquunnaat. Qanoq ammartarpit? Ui, aappaluartoq, nalunngilara lillarpasissinnaasut uani. Taava imatut ammarlugu. Hov, kussagami. Wow. Yes. Taava ataasiakkaarlugit ammartipallassuakka. Aajuna fan brush. Uu, qituttuarannguup. Nuui aamma aappalualaarpoq, uani ersarinngikkaluarpoq aappaluarnera, imaassinnaasoq errorunni peertoq, kisianni una takorloorpara highlighterit, qanormaa immaqaluunniit nakkaannik peerusukkaanni imaasilaaginnarlugit atorsinnaassasoq. Taava tullia anginerup, una pudderinerpoq, soorluli singorsaatinik iluartorujussuussasoq, angissusaa takusinnaavat. Immaqaluunniit contourerluni aamma iluartorujussuuvoq, assigiinngitsunik atorsinnaavoq, aamma pudderinik atorsinnaavoq soorlu T-zone kisimi pissagukku. Pitsaanaarpara, qisuttaa oqilaartunnguuvoq, kisianni Noah oqimaannerulluni. Pitsaanaarpakka, takorluukkanniit pitsaanerupput. Taava aamma aajuna Angle. Ima isikkulik. Taanna atorsinnaavoq aamma contourerluni, singorsarluni highlighterluniluunniit. Kisianni mikinaarpara takorluukkanniit, kisianni atorluarsinnaasorujussuuvoq, qujanarpoq. Pigisakka taamarsuaq assigiinnginnamik, kisianni angissusaa Sigmaminngaanniit angeqatigiinnginnapajaarput. Taamaallaat una meqquviugami pualarpasinnerulaarpoq. Taava foundationinut aamma atorsinnaasoq, aamma mikisunnguuvoq, ukumi immaqa angalalluni tulluarnerupput, kisianni concealerinik atorsinnaasarpakka ima ittut, foundationinut qaqutigorujussuaq atortarpakka. Taava concealerinut immaqaluunniit øjenskyggenut inissinniaraanni aamma qituttunnguuvoq, kisianni uunga manngerluni, qanoq taasarpaat, ninngulluni asuki. Iluarpasittorujussuuvoq, qituttunnguuvoq, aamma aajuna eyeliner brush. Eyelinererluni kisianni angisoorujussuugami, soorlu ullumikkut una qalipaat ikkunnikuusara tassunga atorsinnaarujuppoq. Eyelinerimik atoqqissaanngikkaluarlugu, børsti sumulluunniit atorsinnaapput, sumulluunniit atorusukkukku atorsinnaavat, kisianni nalinginnaasumik, assa una saattoralaannguuvoq, immaqa præcisionerusumik videorusukkuit uani atorsinnaavat. Kisianni ikinaarpakka børstit, taava aamma ajunngilaq, misilerarluariarukku paasinarsissapput. Taava uanga pigisanni pinngitsoornanga pigisariaqagara akulerullugu børsti imatulli isikkoqarpoq. Taava maanga atornerpaasarpakka ima ittut børstit. Toorneerartannguit Inequnartorujussuupput aamma BH Cosmetic uani allaqqavoq. Inequnanaarpakka Sigmaminngaanniit inequnarnerujussuupput. Taava aamma aajuna uunga isit aallartiffiini atorsinnaasut ullumikkut puujarsimavara taamaasiniarlunga immaqaluunniit uattut isippit peqittarfiata tungaanut mikisunnguupput una naammattorujussuuvoq iluarunartorujussuuvoq aamma. Taava aamma flat, qanoq flat imaattuinnaq qiungaq, silittorujussuuvoq eyelinerimik atorsinnaanngilaq kisianni arlaannik atorsinnaassajunnaarsiuk imaassinnaasoq concealerinik qallukkut inissilluaqqissaarniarukku concealeritut atorsinnaavara arlaannik. Taavalu naggataaq iluarisara. E55-imik assivoq kisianni mikineralaannguulluni immaqaluunniit E20-mut, E20-mut piukkunnarnerup angissusaa. Taavalu saanneri aamma ima assiguttorujussuullu taamaallaat BH Cosmeticiminngaanneersoq takinerulaaginnarpoq. Kisianni aamma iluarivara øjenskygge inississallugu tassunga. Taakku qassiuppamma? En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 11. Børste 11 puussisaalu angalalernermi, immaqaluunniit nerriviup qaavani erroreernikkut uaniitsillugit, taava errugassat uaniitsillugit atorsinnaavatit. Piukkunnarpasittorujussuupput errulaariarlugit qanoq innersoq eqqartorumaarpakka. Taava tullernguupput palettit marluk pisiakka. Poortortuarsimasorujussuuaat. Imatut isikkoqarput. BH palettikka aatsaavissuaq immaqa ukiuni qaninnerni pisivunga, qangali peqarpunga, qaqutigoorujussuaq ammartakkanik kisianni aatsaat iluamik misilerarluarnialerpakka. Aajuna Forever Glam. Aammaluunniit kukkut tunniussimavaa. Forever Nude pisiarigaluarpara. Nå, allaffigisariaqassuakka, naluara ammaqqusaanerlugu ammareerparaliaas. Taava kisianni Day and Night BH Cosmetic pisiarivara eqqarsarlunga, ilissi øjenskyggenik uattut ikatsigisunut peqanngikkussi uku assigussinnaasarpassuarnik peqarmat. Mikisunnguanik øjenskyggitaqarput kisianni sivisooriummik pigisinnaassapput amerlasoorujussuugamik. Taava aajuna ullukkut, taava unnukkut. Ja aamma ima ullukkut unnukkulluunniit tamaasa atorsinnaavat piumaguit ima isikkoqarput. Ilai qillersut, ilai qillinngitsut. Uku aappaluakujuttut makkua atorusuttorujussuullugit pisiarivara. Qanoq issanerput, transitionit atorsinnaasut arlaqarput. Pigmenteqarneri assigiinngikkunarput, aammami akikitsunnguugamik, soorlu Urban Decay naleqqersuussinnaanngillat kisianni aallarterlaanut piukkunnartorujussuuvoq immaqaluunniit qalipaatit assigiinngitsut misilikkusukkukkit kisiannili qunugisarlugu akisuunik pisinissaq uku tulluartorujussuupput. Tassa taakkuugallarput, kisianni ammalaarusuppara naak immaqa inerteqqutaagaluartoq. Forever Nude pisiarigaluarpara kisianni Forever Glam tunniussimavaa imatullu isikkoqarluni. Kusananaarpakka qalipaatai, aajuna taupe, bronze, peach, taavalu coral, tungujortoq qillaraartoq, lilla, uani tungujorpasittorujussuuvoq kisianni lillaavoq. Taava highlighteri lilaciusorujussuuvoq, highlighterit piukkunnarpallaarnani, taava liipit Marluk aappaa aappaluttoq aappaluartoq taavalu singorsaa aappaa qillinngitsoq aappaluartoq aappaa qillersortalik Peach. Taavalu tarrarsuuterujussuaq. Tassa taakkuugallarput una ima ilissutigissavara, Forever Glam tunniussimammasi Forever Nude aat pisiarigiga. Qujan isiginnaaravit, unersuaq ililaariarlugu, qujan isiginnaaravit, nuannarigukku taamatut videoliortarnera likerniariuk, arlaannik kommenteereerusukkuit, allalaarusukkui, tikilluaqqusaavutit. Ajunngikkiga ulloq atorluariuk. Bye.